Такбиратул ихьрам ахь дехкаш долуш долу иза, хьо кхоччуш, лаьтташ волуш доло а деза хьан, лаьтташ долуш чекхдала а деза хьан иза. Хьо охьахиъначара хьалагӀоттуш, ният дина, Алла аьлла, дола а дина, хьала нисвелла акбар аьлла, ахь дехкахь хир дац хьан иза. Хьо къилбехьа визна а волуш, хьо лаьтташ волуш, доло дезаш ду хьан, чекхдаккха дезаш ду хьан иза. Юха цӀеххьана хьо имам тӀехь ламаз дихкина а волуш, рукуӀе волуш, цунна тӀаьхьакхе гӀерташ, оцу дехкарца хьо Аллаху акбар, Аллаху ал-акбар олуш, цунна тӀехь хьо охьавелла, тӀаккха а мегаш дац хьан иза. Аллаху акбар, хьо лаьтташ волуш чекхдала дезаш ду хьан, дола дан дезаш ду хьан иза. Юха цхьа кхин тӀетоло дера санна вай, хӀинца вай долош элира-кх, ламаз кхаа балхаца ламаз чоьхьа ваьлла лалуш ву иза. Перз шиъ ду, ниятий, такбиратул ихьрамий, дехкучу хенахь олуш Аллаху акбарий. КхоалгӀа де куьйгаш айдар ду. И куьйгаш айдар суннат ду. И куьйгаш айдар меттиг мичахь бу техь, муха бу техь вай ламазан? Оцу такбираца муха хила деза иза аьлчи? Иштта, масала, хьо дӀа а хӀоьттина лаьттачу хенахь, цхьаволчо: «Ас ниятий, ас ниятий», аьлла, иштта куьйгаш дӀа а дахкий, ниятий, куьйгаш хьадехкина, «Аллаху акбар» аьлла, тӀе ала цо иза. Нийса дац иза. Масала, хьалха куьйгаш айдина, луш хьа а дехкина, «Аллаху акбар» алахь, нийса дац хьан иза. Иза сенца хила дезаш ду, такбираца доло дезаш ду, такбираца чекхдаккха дезаш ду. Масала, ас ниятий, фарад, диъ ракаӀат, делкъа ламаз, далла, Аллаху акбар. Иштта хьадилла дезаш ду хьо. Иштта хьайн ши куьг охьа а хеца лаьтташ ву хьо, Аллах ахь олучу хенахь дӀадоло дезаш ду айда. Аллаху акбар. Акбар олуш метта чекхдала дезаш ду, иштта хьайн ши куьг долуш. Цул тӀаьхьа хьадиллар ду хьан иза. Делахь гӀалат ца лерина юха а, ахь Аллаху хьала а даьхьна, акбар аьлла ахь аша хьадиллахь а. Мухха делахь а, такбираца дазаш хила дезаш ду хьан и ши куьг айдар. Ахь Аллаху аьллачул тӀаьхьа ахь долийна, акбар аьллачул тӀаьхьа ца хилаш. Я акбар алай, Аллаху акбар алай хила ца дезаш, акбар аьлла ваьллачул тӀаьхьа ца хилаш. Нагахь санна акбар аьлла даьллачул тӀаьхьа шина перзанца, цхьана суннатанца хьо ламаз чохь лоруш хилчи, суннат ца хилчи, хьо ламаз чоьхьа ваьлла лалуш ву хьо. Аллаху акбар аьлча ламаз дихкина ваьлла ву хьо. Ахь аза аьлла, цул тӀаьхьа ахь ши куьг айдай, хьан ламаз дохарна кхерам бу. Куьйгаш айдар меттиг дӀабаьлла бу хьан цигара, такбираца хила дезаш ду. Аьлла ваьллачул тӀаьхьа ахь эрна меженаш хьан йина хилахь а, ахь хьала а дахийтахь ши куьг. Саца дина цкъа кхин охьа а дайтахь, хьан ламаз дохарна кхерам бу, хӀунда аьлча йиъ уза меже хьан йина хилахь. ЦӀа хьан йиш йолу меже цхьа куьг ду, аса куьг ду, ю саца дина цкъа кхин дохадалуш кхин ши, шозза меже хьан йина а хилахь аса. Амма масала ахьа, иштта Аллаху аьлла, саца ца деш акбар аьлла хьадалдахь, и куьг ахь сацийна мел дац, цхьаъ хьадар лоруш ду хьан, цундела тӀаккха цунна ламаз дохур дац хьан аьлла, ахь саца ца деш ахь духадалина. Саца а дина духадаличи, ламаз дохарна кхерам бу хьан аьлла. Цигахь ду аса, до рукуӀе хьалаваханчул тӀаьхьа ду цига дош. Коьртаниг вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, ахь ламаз дехкучу хенахь, ши куьг муха айда дезаш ду хьан? Ният дина, оцу ният, оцу такбираца хӀуьттина хила деза, акбар чекхдаллалц хьан дагахь хила деза айдина долу ният. Даг чохь, иза хатта хеташ вара, Аллаху акбар олучу хенахь, и багахула дӀаолучу хенахь, оцу хен чохь ният хила дезаш ду-кх хьан? Ният хила дезаш ду-кх хьан. И юха а гойту вай. Хьо иштта лаьтташ волуш ният дина, Аллаху акбар аьлла, юха иштта хьадилла дезаш ду-кх и шиъ. Ахьа цкъа кхин тӀе элира-кх вай, иштта мега ду аьлла. Аллаху акбар аьлча мега ду аьлла. ГӀолехь дерг, дикохь дерг хӀун ду, ахь долочу хенахь, Аллаху акбар аьлла дӀадолочу хенахь, хьо волчу меттах даккха айда доладахь аша, акбар аьлча меттах хьакхачадахь, цул тӀаьхьа иштта хьадиллахь аша ши куьг. Цхьа кхин хиларх вай, Аллаху акбар аьлла дихкина ваьлча, ши куьг охьа а даха, ласта а дай, цкъа кхин хьаладиллаш хила. Иза гӀалат ду. Цунна акбар аьлла ваьлча, ламаз чу ваьлла, аса хьайна эшаш йолу меттиг бен кхин меже хьан ян йиш яц хьан. Или акбар аьллачул тӀаьхьа хьо дӀахӀуттуш ахь ши куьг кхуза хьадиллаш ду-кх, охьа ца даьхча хьадилла йиш ма яц хьан ши. Цундела ахь цига охьадахьа хьадар хьуна хӀума дац, цига хьадиллар ду. Но цига тӀехдехкина охьа а дахтина, лестош хилчи, иза совнаха меже хьан еш ву хьо. Цундела акбар дихкина ваьллий хьо, иштта хьайн ши куьг хьадилла.